Riba 6 di òktober 2010, Konseho di Minister a bai di akuerdo pa duna supsidio na Fundashon Formashon i Alegria Despues di Skol, Sentro Sosial i Deportivo Barber i Fundashon Sentro di Victory Boys na un balor total di 1.064.600 florin. Riba dje 5 di mei 2018, Parlamento a pasa un moshon unánime pa sa e bèrdat di e fondonan ku a bai pa e tres instansianan aki. I tambe Parlamento ke haña un bista na ki manera a usa e fondonan. Kontraloria a hasi un investigashon na e legalidat i efikasia di e fondonan duná na e instansianan aki. Kontraloria a investigá e siguiente pasonan, petishon, konseshon i komunikashon, pago, responsabilidat, supervishon i determinashon. E investigashon a mustra ku e proseso di otorgá supsidio na e tres instansianan pa loke ta trata e petishon i konseshonnan di supsidio na e tres institutonan no a bai konforme e nota di maneho pa supsidio vigente. Alabes, e proseso no a bai konforme lei for di e parti di pagamentu te ku determinashon di e supsidio. Na mes momentu, a sali na kla ku gobièrnu no a elaborá spesífikamente riba e normanan di efikasia ni tampoko a komuniká esaki na esnan ku a risibí e supsidionan, ni no a perkurá pa a kumpli ku e normanan aki. Si bo ke sa mas kon gobièrnu a atendé ku e supsidionan aki i kon esakinan a wòrdu usá dor di e tres instansianan ariba menshoná, nos ta invitá bo pa bo lesa nos rapòrt di legalidat i efikasia di supsidionan duná na Fundashon Formashon i Alegria Despues di Skol, Sentro Sosial i Deportivo Barber, Fundashon Sentro di Victory Boys riba nos wèpsait www.arc.cb.